E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau. Isei a uchul ak mo el kmo ko a rechad er Belau. Me mesulang e President, ngak a tia el show a kmal show. Ak kmal meskau a taem el tia kid a kuk se er a last el show el dengar tiang, e merekong e ng ngar er ngii a call el mle er ngak er a uriul er sei. El uasei, aki olengit me ng ke telkib el msa taem a president me ng mo klou a temel er a show. Me ak soak el subedau el uasei chelechang e tia el show a kmal di devote er ngii el kirem. Me ng soak a obo er a ikel rokui el soam el melekoi el mo er a rechad er Belau el kirel tia el actually ng kmal soak el omdu tekingem el mo er a ikel uldesuem el kirel a election el ng temel er chelechang, e merekong e bo er a ngii di el issue el mo omdasu e ng soam el put a emphasis er a ikakid el tekoi. Dirrek el ak urrenges er kau el kmal diak bo ki-interrupt er kau el mo mong e sel obo merek, e ak mo ask er kau a question a lsekum ng ngar er ngii a omdelii el kumdasu ak mo. E kid a ngar er isei kid el teletael a ng kmal di ngar er a ikel de discuss er chelechang, ng diak el bo er ngii a ngodech el tekoi. E a recallers ak mla mo er tirka el uasei torreked a call er tir el mo er sel rengesau el mo merek, e rengesii a ikel call el ker el bo kdu er kau, e ng usbechii el oker a ker. Ak kmal di nguu el mei er tiang e merekong e. E tia kid a ulebongel bo kungedecheduch er ngii, merekong e ng ua ulaol a lenguu el meskau. Ke mo mo er a show er kid. Diak, mesulang e Mister Wilter, e kmal mesulang er a techall el kuk tebel tiang me a dedu er tia el show er kau el government a ngercheled. Kid a soad el kot el uchul e bo dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau me a Bilung me a Ebil Reklai me a Mechesil Belau me a rebek el chad er Belau me a ngeteklel a beluu er Belau, executive, legislative, state government, di tokubets el sus er kid a mo er a rebek el chad er Belau el ngar er a chelsel Belau me a ngar er a ikrel Belau er chelecha el sils. Kid a kot el uchul e kede kmal di mereng a sulir a rechad er Belau er a techall el mla mo edei el rak me a ta el buil el dedak el kuk oureor el kirel a beluad. E ngak a sek el dolii el uase kede oureor el kirel a rechad er Belau. Kid a ngiluu a kabelment el di chimo moktek er kid. Mekerang e dolengesechekl er a klengar er a rebek el chad er Belau. Mo chelsel el dmeu a rengrir e ngar er a kiei er a beluu e sel bechakl e mera el mo mesa sel ngii a loureng er ngii el klengar er a ngar er Belau. Sel dorael sel Palauan Dream. Me ng kede mereng a sulir a rubak el mle meringel a COVID. Ng di ng sel el kumerang el uase ng sel kltarreng er a rechad er Belau. El ak di nguu a example er a beluu er a Merikel. Te mlo kau mondai el uase kede melai a orus, ng diak dolai a orus. Me uaisei? Uaisei. Ng di Belau a mle ngodech, mle ileakl. Tirke el semong el toktang er kid a Ngiraitei, Doctor Yano, a Doctor Roberts, Governor Roberts, me a Doctor Kuartei. Me a rechad er a hospital, me a resemong el mla er a outside, a mlo dmak e uasei, sel kot el sebeched el rullii el dmak, e kot el ungil, a bo mngai a iobo er kemiu. Me kede kid meklid me se er a ngar er ngii a COVID el remurt er a chelsel a beluu er Belau, e ng mlo sebeched el oiebekii. Me se di example er sel doba kltarreng, e dongedecheduch, e dousbech a, ngak a uase, the best science, the best data available, e ultuil er a guidance er a Rubak el Dios, e kid a sebeched el oba aika el tekoi. Me ng sei a approach er kid el mo er a rokui el ngercheled. Ng sel uase a, sel kuk denguu er a tekoi er a tax. Ak medengei el uase sel a kot el klou el change el bla derellii er aika el mla mo merek el okai el rak el kid a ua dengar er a TT el mei, a tia el mo mlodech er a tax system er kid. Ng di kede mle ultuil er a resemmong el tir a meketeketang el melekoi er kid, mla mo 57 el rak el lolekoi er kid el uasei tia mla mo uriul el melodech er ngii el mo chad er a beluulechad el mkiei er a chelsel. E mlo sebeched el dmak el dosiik el tia el mlo merek el February 12, e kede mlo start el omes a ikel bebil er a redechel. Which sel techellir a rengeleked el kede nguu a tax el mei e merekong e mlo ngeseu er tirke el kot el ousbech a ngeso. And that's sei a uchul e ngar er ngii a kabelment. A kabelment a kirel mei, e a bek el chad a mo er ngii a lolecha er ngii er a kabelment el olengeseu el lmuut el omi er a se el uasei kede omekek er a soal e omi er ngii el make sure e ng ngosuterir tirke el kot el mechitechut. Sei a moktek, or ng se el uasei kede mo ngeasek a ikel risel a dellomel. Ng osechel ungil, ng di dirk betok a kedmekill. Ak mengedecheduch er a ta er a chad er a Belau el uasei, I think ng ngar er ngii a chimo er a group. E tia kuk, ak mo medengei se ng sel R&R group. Tirke el milai a raise, e mo merek e melai a refund. Uaisei? Tirka el milai a raise er a government. E me a refund. Le ng te mla 15,000. El meriu. Tirke el edei el telael, me a derengel. Ng di tirka el government a di mle tedobech er tir. Tirke el tedobech el ngar er a private sector, a se el uasei te di milai a refund e dirkak a raise. Me ng a ta er a kid a, of course, e kede melekoi er ngii a se kede olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei mesa tia el tekoi er a minimum wage, le ng kedmekill, le se mkedmeklii e ng osiik ngike el ngar er eou el dmel tia ngike el ngar er bab. Ng di ngar er ngii a tekoi el mdilu er a domuchel. Ng kired el omes er a chelengelel tia el system. E sel domes er a chelengelel a system e a pension plan er kid me a SS a kot el ongesonges a udoud el mo er a chelsel. Le ng ngesonges sel mo soiseb er sel me tuobed. Me a ta er a mekedmokl sel the raise er a minimum wage, a increase er a contribution er a rechad el tir a mla ngmasech a ududir el mo er a SS me ng tekib el ngesongesii sel deficit er kid a medengei el uasei a derurt er sel deficit er chelechang, within 6 years, 7 years, e tia merael el mo zero, mo klou el udoud a kired el oltobed er ngii. 15 million se ua el ngelsengesel a SS el ulsaod er ngii er a every year. And you know, we cannot afford el oltobed er a 15 million tia el iosang er kid el mo fund er a SS. Same thing er a tekoi er a pension. A pension a dirk tekib el ungil e ng kede mesaod er a 3 to 4 million. Di ak kmal kongei el obengkel me sei, sel domes a tekoi, mera el kired el omes er a cherrengelel, kired el ultuil er a ungil information. E ultimately, ng kired el make er a decision el sometimes e ng meringel. Di kmereng a sulir a rechad er a Belau el meklou a rengrir, e kid a outekangel e dmak el, kid a diak di domes er chelecha el sils. Kede omes er a klukuk er a rengeleked. Ak mle talk ngar tia el show e uasei, you know, one of the biggest challenges we face a pension. Me tia kid a dosaod er a pension me a ngelsengesel. El a senator a mlo er a meeting er chelechang. El sel conference ka meeting, le kede medengei el uasei kede rullii a supplemental budget el otebedii a 3 million el mo sobecheklii a pension. Uaisei? Kede rullii a 2 million a babier a pension a mle ouchais er kid el uasei, no, we really need 3 million. E kemam a diak ki mo merutech er sel ngelekel a udoud me ng melemolem el omekeroul. Me ng sei a bo lochadecheduch er ngii, kede dirrek el mlo mesa el uasei ng klou a ultutelel e dosebechakl er a rechad el ng mera el meringel a cheral a delengchokl, me a sel loan er a ADB me sel ua lolengil a sewer el ngilasech el mo cover er sei a dulurkedii. Uaisei, e uasei me dotobed a udoud el mesa aika kid el PPUC, me lorkedii sei me sel cheral a lalem me sel fee el lullai er ngii, me de help er tir el harau a loan er tir, me enough a ududir el kudmeklii a ureor er a ralm, me lolemolem a ralm. Ng di ngar er ngii a ta er a tekoi el dirrek el soak el mo share. A lebebil er a taem e kede soad el olengeseu er a rechad el ousbech a ngeso. Ng di ngii meet sel ngeso. E ak nguu a example er tia el ADB loan. Kid a ngiluu a ADB loan el mei me kede repair a sewer er kid. El ngar er ngii a part er ngii el dirkak el bo loureor, ng di sel omiich a mla mo oureor e kede ousbech er ngii. E te mla ouchais el uasei sel ralm el oltobed er ngii a kmal ungil a quality er ngii. Ng di a point a uasei, oi, ngar er ngii a ngelsengesel. Ng di Kid a mle improve er tia el sewer system el kid a ousbech er ngii el rokui, include a kombalii me a rechad er a ngodech el beluu. Me a example el kulusbech er ngii a uasei, me ng diak a belkul bo m-invite er a chad er a ngodech el beluu el mei er a Belau me lokedechor a hotel er ngii. E me kid a subsidize er a sewer el lousbech er ngii tia el hotel. Me uaisei? Me a lechub e de subsidize er a ralm el lousbech er ngii tia el hotel. Me mak aika el tekoi, help er ngike el chad er a Belau el lousbech a ngeso, e becherei a siobai me el pay er sel lousbech er ngii. Le kid a mla mo smart tia kid el system. Kede mo er a, el a bo er a gas station, mo er a gasoline, e kmal di mong e sel mle sel $6, ko expect er a 1 gallon. Uaisei? E a lsekum mo ngesonges er a 1 gallon e ko mondai. Ng di kid a ngodech a kuk soad el meruul er ngii. Ng soad el mo er a rechad er a ralm me a sewer, e harau er a, e uasei ng soak a 1 gallon, ng di halik beskau a $3. Beskau a half. E ng di mo ungil besul. Ng di, this is what's happening. Ng mla mo diak a cheral aika el omechar er ngike el bomb, ng mla mo diak el sebeched el repair a baeb, ng mla mo diak el sebeched el, aike maintenance cost el kid a sel orael el mo klou tia el problem a di merael el mo klou me tirke el merael el mei a mo chelungel er ngii. Me ng kired el help er a rechad me understand el uasei, aike el ngerecheled er chelechang me aike el dousbech er chelechang, bo de meduch el mengetmokl, e de harau aike el kired el harau, e dosiik a rolel el uasei, mekera dolengesechekl e dosiik a udoud el mo er a rechad el tir a oureor, meringel oureor, el mo er a ududir, me lsebechir el afford aikang. Aike kid a, you know, kuk osenged sel domes er tia el cherrengelel a kuk keizai er kid. Ng di, you know, we have a lot of challenges. Ng di a kumerang el uasei, tia el moruul er ngii, me a loruul er ngii el betok el media, a help er a rechad er a beluu el mo educate, te mo understand er a government er tir. E ngak a, se er a graduate high school a kulsbech er a tekingel a Kennedy. El uasei, ask not what your country can do for you, but what can you do for your country? Oh, e se kot el klou a ultutelel el tekoi. Lak mo oker el uasei ngera ng sebechel a beluu el rullii el kirem, ngera sebechem el rullii el kirel a beluam. Kid a medengei el uasei, a klou el chimir er sei a, let's say, tax, me a lechub e ng cheral a ralm. Aikang a dolechar er a chelsel a government er kid el mesiou er kid. Kede mo dmak el rokui el cheludel e kasebechakl e kaingeseu el olengesechekl er a rebek el chad el mei er bab. Me ng, I know a bebil er a taem e kede kmal di omdasu er kid. Ng di a bebil er a taem e ng dirrek el kid omdasu er a cherrengelel a beluad, e mekerang e de kaingeseu, e de kakakl, e dongurs er ngike el kot el ngar er eou el mei er bab el obengkel tia el keriik. Me ngak a bai diak el sal soak el mengedecheduch, me bai soak a techall el ka bai oker a ker. Le me bai beskau a techall e mo oker a ker. Ng diak e President. Ak kmal melasem el oltirakl sel uldesuir a rechad er a beluu el melekoi er ngak el uasei. Ng ngar er ngii a ta er a mechas el dilu er ngak el uasei, ng diak el sal klou el chance of sa president el mesaod er ngii. Le ng mera el tekoi, ngak a mengedecheduch er chelechang, e ng ngar er ngii a kmal disagree er ngii el terung el tekoi el kuk ngak, er tia kid el molekoi er ngii el kirel a sei, a kabelment a ngerecheled el bek el chad a uchul me tia el siau a kuruul. Le kumerang er a kid el tekoi el molekoi el uasei, kid a beches el mlo democratic country. Ng diak tia Merikel el mla mo eru el dart el rak me a derengel. E kid tia el omes a YouTube el dirrek el kmal dirk ngar er ngii a problem er tir. Me ng diak el sebeched el expect er a rebek el chad el mo meduch er tia el tekoi. Me a tekoi er a tax, a rechad er a Merikel a dirrek el sel kulsuub er ngii el tekoi a sei, it's really a redistribution of wealth. Sei kid. Sei kid e. Ke locha medengelii tia el theory el uasei, kede melai er ngii er a rebek el chad el mei, e oba el mo er tirke el kmal ousbech er ngii. I see. Me ng there's no doubt el uasei, a mol er kau me tia el business el bla mrellii kau me a family er kau, a kmal klou a rellii el mo er a community. Engdi a rechad el kuk bebil er a rechad a kid a uaisei el domes er ngii, e ng uai a dedu el uasei, ng betok el tekoi a obla meruul el ungil el mo er a buai el kudengei. Ng di ng tomdasu el uasei, ngak kmal mo chang e kemam a mekerang. Ng di a kumdasu e ng kired el mo medengei el uasei, ng diak el bek el chad a di mo ungil er a tekoi el uaisei. Ng oba ducherreng me a uldasu er a ikakid el molekoi el tekoi el uasei kede omes er a cherrengelel a tekoi e meruul er ngii. Me ng a tekingek el bo kdu er kau a kmal lmuches er a babier, me a ere ke mla meskak a chance me ak di mesa a kora mo teletelel. Sel kumes er kid e ng ngar er ngii a kumi er ngii el mo teblo el bliongel. Actually, ng kldei. Ng ngar er ngii a ikel domestic issues er kid. A ikel ngar er a chelsed er chelecha el taem. E ak mo melekoi. PGST kede lia tax. Me a problem er a hiring and firing er a rechad, namely ng director a lolekoi er ngii, mo lmuut er a development er aika el state government. Ak di mesa aikang e merekong e ng ngar er ngii a bo keriil el kirel aika el tekoi. Me a ta er a issue er kid a housing shortage. Uaisei, a lmuut el tang a tia kid el molekoi er ngii el tekoi er a pension me a SS funding requirement. A ta el dirk ngar er ngii a question er ngak el kirel a compact issue el ultuil er a answer er a rechad er a Merikel el mla mo, a kumdasu a Klingesau el melekoi er sel, el rally er kau el uasei. Ng mla me, ng rally conference el mulekoi er ngii el uasei, ng mla me tekoi el uasei, ng mlo diak el sebechel el soiseb a compact er kid er sel, el bill el ngar er ngii a Ukraine me a Israel. Uaisei? Uaisei. Me ng kora kmal mlo mengit a renguk er a diak el ngar er a president. Kid a issues er kid ng diak el sal lousbech er ngii a rechad er a Merikel el more concern about er a Israel me. Le ng diak el ngar er a, te kmo el uasei kemiu a kmal klou a blekemiu me ng kiram el kmal. Me a kumdasu el uasei ng mle kired el obengterir tirke el soiseb er sel bill. Me ak di kmo le ng kuk kmal di uldesuek. E ng di Klingesau el melekoi el uasei. Kmal kongei el obengkel. O, e ng di Klingesau el melekoi el uasei kom mla mo kmak el tedei el telul a FAS, e luchesii a babier er kau el mo er tir me. Ko a di soak el mo medengei el uasei ng ngar er ngii a answer el bla mngai, ng dirkak. Ng dirkak. So, tia kid a mle happen. Sel lekot el mo oudik el tia el ikal lotebedii. E ruchei er a lebo loltobed er ngii, already ng ngar er ngii a babilnged el mlo. Oh. El edei el president. E sel lotebedii, me ng dirrek el mla er ngii a babier el individual. El kid a miluches el mo er tirka el kakerous el senators. A di sel doraising a se, te 24 er tirka kid el senators a mlo sel endorse er a babier el lmuut el olengasech er ngii er a supplement. Lmuut el oltuu er ngii. Ng di ng mlo diak el enough el nguu el loiang el majority a mlo diak el. Ng di 24 a endorsement. That means 24 a resechelid el senators el oldubech er tia el uldasu. Ng di te di medengei er tia el bo er a House e ng dirrek el di mad. Sel supplemental a ulekoad. Even though ng tilou a Ukraine me a Israel, ng dirrek el mlad. Dirrek el mlad. E le ng tia politics er a chelsel a beluu er a Merikel. Isei kid a chetik e president le. So, e politics er tir a kuk politics er tir. Uaisei. Le kid a dirrek el oupolitics. Uaisei. E ng di sel bo mrelease el agreement e omei, ke medengei e ng ngar er ngii a rebebil er kid el kora dimlak el sal sorir. Uaisei. E ng di kede mlo kmak e uasei, tia kired el rullii e ng tekoi er kid el bek el chad. Me ng diak el soak a lousbech er a politics er tir el obekid el uaisei. Uaisei. Me a kid a, se kuk kmal di uldesuek. Me a kid a miluches a babier el mo. Ng ngar er ngii a chimo er a ikel babier el tilobed el mla leak el mo er a news, me a tobed er a news. Since er a tobed er a se er a news, I've had eight international interviews er a NBC, a Forbes el klukuk, news er a Australia, news er a New Zealand, news er a Hong Kong. Bek el bedengel a news me a diplomat er a beluu er a Merikel, Politico, aika kakerous el oker el uasei, me chelechang mekera a Belau. E le te omes er tia el babier me ak uasei, kemam a kot el kmeed er a beluu er a Merikel. Ng di sel lebo mo uaisei kid el kora di take for granted. Te kora ua lomes er kid el uasei tia el klausel er kid a mesisiich, me te kora di lobes er kid me a lenguu te kora meterkakl er kid a diak lungil. Le sel bo mo uaisei ng mo sob a ngerang me a rechad er a Belau el uasei tia el deleuill a diak el sal mesisiich el ua ikel molekoi. Me kede mle tir mesisiich el babier a deluches el mong, me aike el deliu er a news a ua lomeklatk er a rechad er a Merikel el uasei tia el deleuill a mesisiich, e tia el agreement a uchul e ng klou a ultutelel a omereched el pass er ngii a olechotel sel klisichel a tia el deleuill er kid. Me ng ngar er ngii a chimo er a senator, ngike el chairman er a Foreign Affairs, el dirk tilobed a tekingel er a Idelisem. El kuk mla ngar er a tutau. E melekoi el uasei, aki mo lmuut el oltuu er ngii a supplemental e oureor el kirel. Le House a mla reject er tia el ikang me tia el lmuut el, me kede lmuut el bak el, le te medengei el uasei ng klou a ultutelel, ng di ka medengei a politics er a Merikel. Ng ngar er ngii sel kuk teletelel el uasei a lebo lungil er a Biden, e ng diak lungil er a Republican. Sei kid. O, e kid a ua derebet er a. A uchul ak nguu el uasei a politics er tir a kuk di tir. I see. Le ng tiang a government to government issue. Me so, kulekoi el uasei ng ngar er ngii dirrek el ngar er ngii a politics er kid, le ng mle sebeched el uasei aki kongei el sign er ngii, e ng di subject el mo er a approval er a Congress er kemam. El di ua tir el dilu er kid el uaisei. Ng telkib el ngar er ngii sei kid el kora. Ak kora dirrek el omdasu el uasei, a kumdasu e te lmuut el mo orreked er ngii, le ng dirk ngar er ngii sel tekoi el uasei kom siik a offset el, tirka kid a, o, mei e aki kongei er ngii. Ng di se offset el issue er tir, diak el issue er kid. Sei a dolekoi er ngii. Tirka diak el issue er kemam. Tirka di el chemiu me di me a kuk di el uldesuek el kirel. Le ngar er ngii a sechelik el ngar sel di sir er a ngesakl el uasei a rua kede kora mal dirrek el oureor. Ng di ikei di mle tekingek el mo er tir er a ngar er a mo el uasei. Ngodech el ng a kemam a friendly nation el kiriu me kid a kmal ngar er ngii a deleuill er kid. Ng di er a chimo er a ikel hambil el ousbech er aika el mekemad, e ng budget er kid er a year. Uaisei, uaisei. Oi, me ng locha kmal sebechir el sacrifices, e ng di mecherei, ng diak el government er kid, me ng diak el dolekoi. Di sei kid a ta. Di sel kuk dodengelii er aika el telbiil er a Merikel, sel compact er a President Toribiong a 2018 a tir a mla pass er ngii. E sei a kmal lokemangal. Ng diak el sebeched el mle 18, mle 8 years el longiil er a Trump el mechar a obis e tir a mo sebechir el pass er ngii, e ng mlo diak el sebechir el pass er a budget. Me ng sel kuk ngodech er chelecha el taem, at least a Republicans me a Democrats a osisiu, melekoi er a osisiu el tekoi. Ngak a remember se er a temel a Obama, e a Democrats a ulengerachel er a Senate. E tirke a milsaod er a offset, e sel ta el betik er a udoud, ng kora mlo er ngii sel udoud er a helium, e te kuk mei me te kuk kemedii. E uasei ng diak a udoud, hale kede lmuut el dirk osiik. Ng diak mengiak. E a 2018 e se er a bo lepass er ngii a Trump, e ng dimlak a offset, te dimlak pass er ngii el uasei tia kid ng kirel merael. Politics a uchul. O. Me a ngka kid el Republican el kuk chairman er a Foreign Affairs er a House, a kmo uasei, kurelii er a tia el supplemental, me a lechub e ng ngmasech er a NDAA, le aika kirel merael. Me ka medengei, tirka sorir el melai a teng er tir el uasei, tir a kmal concern er a defense er a beluu er a Merikel, e ngike el chimong a kuk diak el sal, aika. Ng di sel the hope er ngii a se, ngii di le kede mechoit el obes er kid. Me a uchul e kede meringel el make sure e kede ngar er a medal a media me a dengirir er a bek el taem me ng diak lobes. Oi. Ng diak a president, sei kid a kmal mle mention er ngii di, ng lak el soak el di ngak el melekoi er ngii, ng di. Ak medengei el uasei ke mera el oureor er ngii, kau tia el mla meluches el mo, me kede kired el mengiil er ngii. Ng di ngar er ngii a ta er a tekoi el kmal soam el meruul, sel minimum wage. Uaisei. Uaisei. Sei kid a me a lmuut el tang a ngar er ngii a kurrenges el uasei ng sorir el propose er a lmuut el chimo er a constitutional session el mo amend er a constitution. Ikang a ngar er a bebil er a rechad el melekoi aika el tekoi el kurrenges. Ng mla ta er a issue el kired el omes er ngii er a rolel a domestic. Me a lmuut el ta er a kumes er ngii a lolekoi er ngii, el ta er a tekoi a tekoi er a state government el uasei kede mekerang e bo develop aika el state, le ngar er ngii a tekoi el uasei bai msuld me bo lak. Me sei kid a uchul me te omes er a constitution. Ak di ngak a kuk uldesuek a uasei, uchei er a debo doruul sel tekoi, e ng locha ungil el deluut el kmal omes aika el state el government le ng diak el ngerang. A kuk structure a mle government er kid el kuk di tekoi er a tia el historically a traditionally a government er kid a dimlak a national government el ua tia el ngar er ngii er chelechang. Ng di mle aika el beluu. Me ng se er a kngar er a convention er se er a kot, kid a mla er a ongerung a kumdasu, sel kot, e sel constitution a rirellii a rebek el chad el oltirakl aika el teblo el system. Me ng ngar er ngii a dilu el uasei mseldeterir a rubak me le tuobed er tiang. E ng di a final el decision a mlo bleketakl me kede mle sengkio er ngii el ngar er a 90 some percent el chad er Belau el uasei kede mo er a democratic government e ng di ng diak el sebeched el mesuld er sel government er a uldelid el tekoi. Aike kid a mlo soiseb er ngii me a uchul me ng ngar er ngii a sel section er ngii el uasei ng diak el sebeched el mo mengedereder a klobak er Belau. In other words, ng di dul merael. We have respect to, e mei er a time in itself, e merael el mo di ngii el, so me ng kuk generation, e di ngii el mo omterakl, mo ulterekokl el democracy. Ng di se aike kid a issues el kurrenges e President, a di tekoi el kmal di summarize er ngii el korir er kau e merekong e kuk mo diak a tia kid. E le se er a dekot el mo independent, 1994, uaisei. E merekong e a constitution er kid a mla mo er ngii. Uaisei. E ng di a tekoi el krirenges er a se er a lemengerd a, se er a dolteng er a bandera er a Merikel, e dolengasech er a bandera er a Belau a melemolem el uasei kede mo independent, se ngar er a sel uchelel a bakes er a constitution. Kede mo independent el kmal ua ikel kmeed el mo leko er tia el rally er kau. Ng kede mo okmak el bek el chad, public me a remerreder er kid, e mo oba budech me a ta el uldasu el merael el mo ruchei. With the help of our Almighty. Uaisei. Uaisei ng diak. Uaisei. Se ngar er a bades er kid, e bek el taem el doluluuch e kede meluluuch er ngii, e bek el taem el ngar er ngii a chelitekled el dongitakl er ngii. Uaisei. E ng di sel kumes e ng soad el limit er ngii. Ng diak kudengelii a uldesuem me a kuk di dulii sei kid. E aika kid a uchul a kmo ng soad el limit er ngii. Se er a 1994 el mei er chelechang e ng actually ng 2023, e ng 30 years. Sel kumek, ng di constitution e ng compact a issue el meklou el issue er a delongeled el dirk aika a live el klalo. We can still change them, e. E merekong e a PGST a ongedei el kot el klou el discussion er kid. Me ng kmal require a education el kirel. Me a question er ngak a tia kid. E a bebil er ngii a locha diak el sal modengei el ng se er a ureor er a government er a ngak a constitution date er ngak a 1958. E ngak a mlo er a government. 1958. Oi. El mei er chelechang, e ng 30 years se er a October 1, 1994, el mei er a 2023. 30 years, exactly 30 years. Me a le 30 years, e a question er ngak a uasei, osengem me a lechub e ikel bla mechuiu er chelecha el bla bo er a deruchall er a 1994, fast forward el mei er a 2023. Omomdasu e a ikel bla de change er a omeroled er tia el progress er a democracy. A rechad er Belau a mla mo ungil beserir, ng mla mo metechar beserir. Le ng diak el ngerang, tia kid a kulekoi er ngii. 1994, e ng dimlak a rechad er a media el melekoi el uasei, tirka a kmal mla mo songerenger, a rechad er a beluu a kmal chebulang. Tia el chelebekul a mla mo kora chelitakl el dolekoi er ngii e diak kudengei el me kid a mera el chebuul. Le 1994 e ng dimlak a rechad el songerenger er Belau. Ng uaisei, me a question er ngak a ngar er a delongelel a klengebard, which is e ng economy, money economy, me a subsistence el economy el de bla er ngii. Ng uaisei, me ng sei kid a di kora kerik el kora. Ngak a sebeched el uasei kede ngar er a kora transition. Kede ngar er a transition. A ngar er a mong e ng sebeched el uasei sel bo lemetarbsul a chad, e ng ngar er ngii a family er ngii el mesebechakl er ngii. Ng ngar er ngii a blai el bo lekiei er ngii, ng ngar er ngii a kall el sebechel el mo mei, a lebo lechuodel e ng ngar er ngii a family er ngii el take care er ngii. Ng di kid a mla mes el uasei chelecha el dorael, me a sebeched el uasei kede merael el mo telkib el ungil besud, e a rechad a merael el mo ileakl a delengcheklir. Me a ngar er ngii a merael. Me sel bo el uaisei kid e ng mla mo klou sel uasei ng mla mo ngar er ngii tir a chad el di chad me tir. E sel bo el uaisei kid e a sel family el kid a lultuil er ngii a government. That's why ta er a bla doruul er ngii a diak el soad a ngii di el chad el sengerenger, especially ngak a skuul. A demak a blo lomeklatk er ngak a se, sel tutau e bekiis, e ng kirem el mera el domuchel e ng diak el soak a bo er a skuul e bo lemeringel a bdelul e msengerenger. Me sel first el derellii er se er a dot a 2021, a ulengit er a budget er a Olbiil er a Kelulau el uasei ng provide a lunch el mo er a rengalek er a, I mean, a breakfast el mo er a rengalek er a skuul. Me chelechang ng mla mo er ngii a breakfast, e mla mo er ngii a lunch er tir. Me ng ngar er ngii a ikel sebeched el uasei a government a sebechel el remuul el mo mesebechakl e olengeseu er a rechad. Sel kuk di mdu el uasei a rechad a ng ua ngera a beserir er chelecha el taem sel 1994, a kumerang el uasei we've made progress. Ng klou el progress a bla de make er ngii. Can we do better? Yes. Ng soad el we want to do better. Ng diak. Ng kmal, oi, ng kmal ungil a omelekoi er ngii. E le ng, of course, e kid a di soad a ungil, a kot el ungil. E a ngerecheled a melasem el mo er sel kot el ungil. E meringel oureor er a bek el sils el osiik a ikel rokui el techall el rullii a ungil el mo er a rechad er a beluu me ng whether kede help er tir a tekoi er a skuul, ng tekoi er a ukeruul, ng tekoi er a, you know, aika part er a ngerechelel a government el sel molekoi er ngii. Ng redistribute er tia el wealth. Kede mo dmak el rokui e a chedal a health insurance, e di osisiu, ng ngar er ngii a remelechar a klou me a remelechar a kekerei, ng di sel omingel a bingel a kelat e ng di osisiu. Uaisei? Se a rellii a government. Sel a lsekum ng ngar er ngii a kora mo ikang, e ng bai klou a kirel el mo er ngike el kot el ousbech a ngeso. Se a doruul er ngii el olengeseu er ngii me ng mo er ngii a techellel, dirrek el mo olengeseu er tia el beluad el kid a kaingeseu a Ng diak, me ak ngar er a rongesau, ng di a uldasu el kurael el bedul ngii me a lechub a kuker ngii a uasei, tilab el kulak ng uasei ng mla mo kirel a economy me a lechub e ng money economy el bla bo dechelebangel er ngii. Le ng tia kid a kumes er ngii me ak di beches el dulii tia el tekoi, a kumdasu e ng klemera el tekoi. Sel kumes er a omerael el dengar er ngii er a 19, I mean, TT time, uchei er sei el merael el mei er a TT el mei. E ng mla er ngii a tekoi el duubech el ika ikel chelebangel er chelecha el mla mo require a udoud el dikea el sebeched el afford. Aika el siukang er kid. Ng diak di le tir a ikel president. Klechad er kid, a delengchekled. A delengchekled a mla mo er ngii a rekted. Beches el rekted. NCD. NCD, el ngera uchul me ng NCD, kid a mla mo ousers e oumenged er a Surangel me a West. Ng uaisei, tia ikid el tekoi a kulekoi er ngii el uasei. Uaisei. Kele ungil deluut el omes er kid el uasei. Le ng even a WHO a mle uasei, a lsekum ng somiu el mo diak mo lakar, e mluut el mo mengakliu. Sei kid a bla klengesii a retoktang el melekoi, including a Doctor Kuartei me tirka el toktang. Me kid a, me ngak a ta er a product er sel mla mo medengei el uasei, ak kora orrenges er ngike el mle CEO er a Apple, Steve Jobs, el uasei, monga kelem el kerum. E lak bo monga kar el kelem el mo er a kodellem. Meaning uasei, lak di monga delsechem me a lechub e ng mengit er kau, me a bo mchuodel e di monga olab a kal me a lemengar el omekungil er kau el mo lemad. I see. Ng bai monga el kelem el oukar, me sel mo er a lemechuodel e mesisiich el mera el mong. Me ak mlo start el follow sei kid el tekoi me ng ngar er ngii a bla ksuub el kirel a se ng mera el tekoi. Ng di sei kid a mle Ka ungil example e kau tia el mo okotiu a rekim e kmal dirk mesisiich. Ng diak e president. Ka komes er ngak el ak melisiich er a renguk, e ng di ochik a meringel, diak el sebechek el. Ak, el ak bek ngasech er tiang e ng ta el kulengull er a ikel steps e merekong. E oba scores. E di me ak di obes er ngii er a stoa me te remurt a bal me a se ak mlo choitii a skersem. Le ng diak saul obang. Di ka melekoi er sel tekoi, ak manga kmal di remember a kekerei el buik. E kom tir a rebebil, obekuk me a ruchellek el ngar er a chei er a wet er a medal a Meyuns. E tirke el odemam a mo er a mesei. E le mo diak a rengalek el Belau, kede depend er a rechad er a Bangladesh el mo er a mesei. Aike kid a, President, a ulak melekoi. Yeah. Ak uasei, tia el tekoi el uasei kemam a kmal mla mo chebuul e President, a kired el mo telkib el mo ungil. Ng diak, a kumdasu e kid a diak dengar sel chebuul. Ua a rengar er a Merikel el di mechiuaiu a tkul a diak longang. A kumdasu e ng kirem el ngar er ngii a uldesuem el di dolekoi er ngii el tekoi e kede mo smau er ngii el uasei, ngak a locha chebuul e a lechub e ng diak a mo chebuul. Ak medengei el ngar er ngii a rechad el kmal telii tia el tekoi, te kmo er ngak el kmo sei, oi, le ka ngar er ngii a ududem. Ng soak el mlo, lak mo er a ngelekek el kmo er ngii el uasei, ka ngar er ngii a techellem el mekerang, ngak a diak, me ak mo er ngii el uasei, ke medengei, ng kirem el mo rullii a budget er kau, me ke medengei el uasei, le ngka a oureor. Ng di telkib e ng uasei, kele el sebechek el ongir a $10 er kau el mo mechar a kasoring, ka sei ke rullii a budget er kau. Me ke medengei el uasei ng tela a omspend me a ududem a telang. Me ke mo er a mechesang, e ke remuul a ikel kirem el ngerechelem er a delengcheklem e mo er a mechesang. Me ng ngar er ngii a education el telkib el ngar er ngii a part er a education el mo er kid el bek el chad. A ulak uasei a kabelment er kid a ngerecheled, tia el kabelment a diak loubusiness. Ng kid se ng ngar er a tekoi el ngar er a Merikel a sei, it's government that we put it together, kid el rokui. Oh, I see. E kid a oureor er ngii el kired el rua ta, ng kired el osisiu el chad. Me aike el ngar er ngii el mla er ngii, aike kid a bo dolai. Mo bo mstop el diak mo locha aikei, at some point in time e ng mo stop. I see. Uaisei, ng diak. I see. Ng kirel tia kid el tekoi el mo er a uldesued el ta me a ta el chad er a diak di el Belau, beluulechad el kirir el mo medengelii sel tekoi. A kulekoi el kirel a next el kulekoi er ngii President a sei, kele de sal kmal mla mo depend er a rebebil er a rechad er a bebil er a beluu el omeskid a udoud e omekar er kid me de mengal mla mo mesaik. A le ng, ke medengei el kid a, el molekoi a kmal merang, sel mdul el uasei, sel rally ak dirrek el urrenges er tirke el mlo mengedecheduch, e a kumdasu e ng dirrek el betok el chad a melekoi el uasei, a ngar er ngii a eim el telael, el telael el ureor el olab a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau. O, e aike el ureor a kirel el mo er a rechad er a Belau. A question er ngak a sei, aika ngera el ureor? Sei, ng kired el study aikang. Le kumdasu e ng ikei kid el ureor el loruul a rechad er a Bangladesh el meruul a sers me a ngerang me a ngerang. Me sel dedu me ng diak a urerek, e ng diak sal oumera er ngii el tekoi. Ng diak a urerem le ng chetim aike el ureor el medechel. Me aike di domasech el di omasech e di ousbech er a rechad er a Philippines, e di ousbech er a rechad er a Bangladesh. Ng a debo er a state government, kede ngar er a Ngcheangel el mo er a Sonsorol me a Hatohobei. Ak medengei el sel ngar er a employees er tir el chad er a ngodech el beluu el mla merael. Sel kbo er a Ngatpang e ng tedobech er tir a chad er a ngodech el beluu me ng dikea rechad er a beluu. You know, aika a mera el issue er kid e di merael el mo. Me sei kid ng diak el sebeched el stop er ngii. Me ngak a kuk diak try el stop er ngii. Ak uasei, becherei a rengeleked me le bo er a skuul, me suub a computer me a 5G, ng ngklel aike el latest el toy. E te mo kiei er a beluulechad el uaisei. Me ng diak el kired el merrob er kid el mo ngodech er a global. Engdi kid el chad el kiei el dirk, el ak ki try el organize er tirka el mo siik a udoud el mo pay er tir, oi, ngak el, e ngak a medkung me ng diak. Ng di tirke el chad el uai a meklungek me a rengar er a 50 er kid el dirk sebechir el oureor e mekerang. Ak kora omdasu el uasei, kelel sebeched el revive er tir el mo oureor a kuk bebil er a tekoi. El uai a bo lsebechir el olsisechakl er a rengalek el at least e bo lemeduch el melengos a, el meliokl a kukau el meruul a billum te mekerang. Bo er ngii a sebechir el rullii el kirel a klechad er tirka el mo uodel. Me tir el bo el bai dosiik a activities el meruul er tir el mo ungil a rengrir. Le ng ngar er ngii a taem el doureor, ngar er ngii a taem el kuk taem er a family me a ngerang. Aike kid a kora program el kumdasu el ng ta er a mo, ta er a mle question er ngak. Sel dengar er a beluu er a Siabal er chelechang. Te ulusbech er sel uasei a average el chad er a sers er a beluu er a Siabal a over a 65 a rekil. Le ng dirrek el a kired el mesuub a rechad er a Siabal. O, me ng, le tirka el mekekerei el chad a mo mesang er a 5G me aika el tekoi er aika el mla mo choit a sers. Me ng e sel a kuk mo klechad er tir. O, ng di a dirrek el bla desuub er a rechad er a Siabal, tirke di merael el mo mekemangel a klengar er tir. Uaisei. Tirke a chad a di merael el mo 90 me a mo 100 a rekil, me ng te uasei a beches el retirement, a leko sel 60 a rekim, a leko ng beches el 40. O. Me a sel mo 60 a rekim, me kuk start er a beches el ureor. E se mlo ureor el mo 80. Sei kid. President, a kora orrenges el ngar er ngii a rechad er a Siabal el me visit er kid. Oi. A kurrenges a senator el millochel el uasei, te ngar er ngii a rechad er a Siabal el me visit. Kele ungil instead er a rechad er a Merikel el sorir el omeskid a Peace Corps el tirka el mekekerei el chad. Kele kuk ungil mo mengedecheduch er a Siabal el uasei ka mo sisechekl el klemam er a tirke el cheldebechel er a retired el chad er a Siabal el uasei ngera te meruul. E de bo decopy aike kid el tekoi me a lechub e doruul a blai er a Belau el mo sebechel el help er tir, me le mei el tiang el kiei, e dosuub a blekerdiil a rechad er a Siabal e kede di mla medengelterir, me a rebetok er tirka el mo chuodel er kid a ngar er a taem er a rechad er a Siabal. Me le improve a life er a. Tirka me a, e le kid a chelecha el taem, a 30 me a 3, tirke el JICA volunteers er a beluu er a Belau. Kede kot el obdois er a chelsel a beluulechad a re volunteers er a rechad er a Siabal el mei er a Belau. E sel lemei ng mera el sorir el ngar er a Belau, me ngike el Fujisan el ngar er a tia el waste er a Koror State. Ngike el mle el volunteer el mo di mle ko el kiei. O. E le ngar er ngii a kumes e ng Daijob Refrigeration, el mekall er a mlil, dirrek el mle volunteer e mei. E me ngike el chad er a JICA a uaisei ng uasei, average er a se, a lsekum te me tedei el volunteer, e ng ngar er ngii a one el soal di merekong el kiei er a Belau. Le me ng tia ungil tekoi me lak tirke el mo encourage se, tirke el meklou el chad, te encourage, me ng ngar er ngii el chad el mla er tia el chad er a sers. El chad er a lolsisechakl er kid a tekoi er a sers, el chad er a Siabal. Ka mo sang, tia el 75 a rekil. O. Ng mla er tia el 2 el rak. Me tirka el buik el sorir el remiid el mo er a Merikel el olebotel me mekerang, lak mo olekeba er tir, tir bo losuub el ngai el mei. E kid a kuk dolai er tirka kid el mo chuodel el mei e te mo increase er a tax base er kid el dirrek. Le lebo el tur tiang e te mo mechar a kelir me a ngerang me a ngerang. Kede bai ungil derellii a program el meruul a blai el uai a ikel kiei er a Siabal er tiang, e di invite er tir el mei. Me le bo el vacation area er tir, me le bo el sebechir el mei er tiang el kiei el edei el buil long term el tourist. E? Ng tia a kmal soad el oureor el kirel. Ng kired el meruul a blirir. Me a dirrek el kirel el mo ungil a ukeruul. Me a ta er a doureor er ngii a oureor er a Merikel a Siabal me ng, e ng already ngar er ngii a one el nurse el ngar tiang, me ng mla er sel beches el ICU er tir, e tir a sorir el lmuut el send er a rebetok el chad el me ngeseu er kid er a tekoi er a ukeruul. Le sel bo lodengei er a se ng ungil a ukeruul er tiang, e tirka el mo ngodech a mo semeriar. Le lemei er tiang el sebechir el mo er a ukeruul a lebo el ua ngerang. Ng uaisei. Ng diak. Me se ta er a doureor er a rechad er a Siabal el uase, el bo er ngii a rechad el di rotate er a hospital. Me ng ngar er ngii a rechad er a Siabal, E dirrek el kuk soldau er a Merikel a dirrek el mo sei a ngar er ngii a chad er a ER el mla mei, me a chad er a olengeseu er tir a kuk orretel a hospital. Me aika a dolai el help er kid el kuk upgrade. E smisichii a urerel a ukeruul er kid. E sel bo lungil, e ng ungil er a retourist, e ungil er tirka el retirees el dirrek el mei er a beluu. E ungil er kid a rechad er a Belau. President, ng mekngit el ng kmal betok a chelsengum, me ng ulekum ak kora mengedecheduch er kau el uaisei el kungedecheduch er tirke el chad er a blil a blengur me a ngar er a bar me ng sebeched el mo er aika el tekoi, aika el, ng di aikang a uldasu el kumdasu e ng dirrek el ngar er ngii a belkul a de explore. I see. Tia el kid a omes er a beches el hospital. A uldesuek a uasei a beches el hospital a dokedecherur a blai, e lak a retoktang el tirke el uai tirke el ngar er a Taiwan, me a ngar er a Philippines, me a Honolulu, Hawaii. E kede dirrek el di mo send er a rechad el out el mo er a ikem. Kede bai rullii a hospital el mo hospital er a Belau, el medechel er a Belau me bai bo de medechel el referral hospital er aika el FAS countries. Uaisei, ng kirel. E sebeched el mo er a rechad er a Merikel me te ngosuid el rullii tia el hospital, le a te mengerodech er a veterans el uasei aki meskemiu a chance el mo hospital, e ng di diak hospital er tir a mo ko mo er a outside, ko mo er a Guam, ko mo er ker. Me ng a kurrenges a US Congress hearing er a Senate e te melekoi el uasei, kele sal meringel a cheral a olengil a skoki e bo de pay er tirka el chad el mo. Kele ungil bai de rullii a hospital. Oh, I see. Me bo mdu er tir me sei, mngesukemam el rullii a hospital er a Belau el mo referral hospital el uaisei el ngar er a Tripler. I see. Me kid a rirellii a task force. Oi. Te mla identify out, ambassador er a Merikel a mla ask er a meeting. Me tirke el teua el ambassador er a Belau, e kid a oureor el obengterir, el tia kid a moktek. Oh. Kede moldars er ongtid el mo er tir, e tir a ready, ambassador a ready el mla moldars er ngii el mo er a Merikel, el tia kid a moktek. El ng mo ungil er a resoldau, mo ungil er a veterans, mo ungil er a retourist, tia kmal klou a benefit el mo er ngii. Ng di ak di soak el dolii el uasei, ng dirrek el bo dousbech er a rechad el oureor er a chelsel. Me a ta er a program el kid a oumera el uasei mle klou a ultutelel, e tia a mle discussion er a rua Doctor Dever. El kmal ngar er a mong e te uasei ng kired el melisiich er a tekoi er a mad me a science, osisecheklel er a beluu er a Belau. A lsekum ng soad el mo betok a rechad el mo er a medical field. Me a ta er a mle urungulir a uasei ng kired el rullii sel science building er a PCC, el kired el rullii a beches el building. Mo sel di ngar er a Belau e ng mei Fiji School of Medicine or whoever, el mei me ng help e kede upgrade er tirka el radiologist, er a med tech, me a nurse, me a. So sel uaisei a sei. Finally, ng mla mo merek a design, ng mla muchel a construction, me ng merael er a bak er a PCC sel beches el science building. Me sei a doureng a sulir a sel er a Taiwan, almost $3 million a dongoit er ngii el meruul sel building, ng di, sei kid, we also have to build er tia el capacity er kid a rechad er a Belau el sebeched el mo mei aika el ureor. E kmal ultuil er a skuul er a PCC el upgrade er a rechad, e help er tir el mo sebechir el mei aika el ngerachel. Ng diak el sebechel di ungil a blai, ng dirrek el kirel el dousbech a rechad el ngar er a chelsel. Ng diak, ngak a kmal uldubech er tia kid el tekoi. Ak kmal di mla omdasu el uasei tia el. In fact, omko ke mengedecheduch er a ngike el tirke el chad er a seng veterans group er a Belau. Oh, a Kereker Ngirmang, Kereker Ngirmang, yes. Ngak a dedu, ngak a mengiil me a ngike el ta er a rebuik el obengkel el oureor. E ak dirrek el melekoi er ngii el uasei, mdu er ngike el bla lengiltii el mo represent er tir el mo er a meeting er a Washington, le ngar er ngii a group. Norbert. O, oi, bo lolekoi er tia el tekoi er a hospital el uasei, kele el sebeched el meruul er a hospital er tia el area, le ng of all reasons, ng dirrek el military el bo er tiang, yeah, sebechir el ousbech. Bela sel kuk dulasem el meruul er ngii, olengeseu er tirka el veterans e make sure e ta el debo er a Merikel me a de meet er a Secretary er a Defense, a de meet er a Secretary er a Veterans, a de meet er a Congressman me a Senators, a di oba tia el tekoi el di mla er ngii er a mederir el uasei, alii, kemiu a di ousbech er tirka el chad me mla choititerir. Me sel kuk ungil chais a uasei sel part er sel compact legislation, a ngar er ngii a tekoi el kirel tirka el kuk medical benefits er tirka el veterans. El uasei ng kirel Ng kirir el, a lsekum te ngar er a Belau, aike el benefits el olai, di ua el ngar er a Guam me ker. Me a sei a next step, a lsekum te mo eligible aike el benefits, e a mo next question a sei, me tirka te ngar er tiang e doldurokl er tir el mo Hawaii, me a dam er kom rellii a ulekerreu er a Belau el mo ungil, e de take care er tir er a Belau. So, aike kid a dourel mengetmokl me ng ng di mo diak tia el, e mekemad er a delongelel a di Republicans me a Democrats er a Merikel, e ngii a sel telkib el mo mereched aike el tekoi el merael, e ngii a. Ng diak, a di mo er tir el uasei, me kau mekemad er a delongeliu, e ng di delongeled a diak doisei. I see. Ng diak e President, tia kid a ngak a di ngar er aike el general question e kau tia el kmal betok a uldasu el mo dengel soam el meruul. Ak kora di soak el ngoikid el mo er a independence er a 1994 el mei. El uasei, sel mo omdasu er a teletael er chelecha el kuk bla bo er tia el deruchall er aika el merekong el 4 years, 3 years, almost 4 years, sel bo de merek. E ng ngera sel mo omdasu er ngii, ng ta er aike el tekoi el mla er a inauguration day er kau, me a lechub e ng sel team er kau er a transition, el mlo sebechem el implement er ngii. I mean, sel mo omdasu e ng kmal kora mlo er a uldesuem el uasei, I have done this. El mlo sebechir el mlo er a rechad er a Belau. Ke mla pay a salary er a rechad er a government, aisei. Oi. Kede mla a tax refund. A tax refund, a ileakid el tekoi. Sel mo omdasu e ng ua el sebechem el put your finger on it el uasei tia kid el tekoi a last el mo er a history el bla kbo kdibus e kemiu a dirk cherodech er ngii el ua tia el tekoi er a retirement me a. Well, a kumerang el uasei sel kot el mle klou el ngerachel el bla dechelebangel er ngii a negotiation er a compact. Tia kid. E kid a se er a derurt, a tekoi el dilu a uasei tia unacceptable. E ak mereng a sulel a klaumerang er a rechad er a beluu el bla dedak e mle cherrungel a tekinged el mong, me ng mlo sebeched el lmuut el mo dedu er a Merikel e te mlo mekengei a chim er kede chedecheduch el kumerang el uasei ng diak el bo er a ikel rokui el soad, ng di klou el ungil er sel debla er ngii. Sei kid a dirrek el, ngak a dirrek el, a ikel mekekerei el tekoi. Mlo sebeched el di tiluu, e ua de double er sel ngeso el mo er tirke el tir a tokubets el ngeleked. Ng mle sebeched el rullii a breakfast program. Ng mla mo sebechel el ngar er ngii a high school er a Ngcheangel, me a Beliliou, me a Ngeaur, le kede ousbech er a online, e te di ngar er sei el mla high school class. Ng mekekerei el tekoi e ng di ngikel kede ousbech er a ikel ngar er ngii er kid, e ngar er ngii a desa el uasei ng ngelsengesel, me kede adjust, e kudmokl el sumekl tir a rechad, e help er a rechad el mo ungil a klengar er tir. Sel de semeriar el meruul a sei, mekerang e dolengeseu er a rechad er a bek el sils er a ikel ngelsengesir. Kede medengei el uasei a ta er a mle chelebangeled a uasei a rechad er a Belau el oureor a ua el di el cheloit. Uaisei? Me a minister er kid er a, minister er a human resource, a bla de change sel, me ng mlo focus er a uasei, ng di kid a diak di domdasu er a rechad er a ngodech el beluu me a urerir, ng dirrek el ngar er ngii a ngerecheled el focus er a rechad er a Belau. Partly because er sel ministry, tia el WIOA, me a ureor er a WIOA, a focus er tirke el chad er a Belau el mlo diak a urerir, e kot el klou el ngeso a di ngiluu el mlo sebeched el help er tirke kid el chad. E continue el osiik er a ureor el uasei, mekerang e mo er ngii a techellir a ureor. Ngera ikel ways el rechad er a Belau a mo ureor. A di ta el dirkak de semeklii er tia el ududir a rechad el ngar er a private sector. Kede mlo kmo el uasei, ng kirel mesa a ududir a rechad el rokui. Me kede mle complaint el mer kid a uasei, ng songes a udoud er a government. Me kede di mlong e rullii a budget e ochotii el uasei, ng diak, ng di eou er a priority. Ka blechoel melekoi er sel tekoi el uasei, ng di eou er a, me sel de prioritize a ududir a rechad, e ng mlo sebechel el mesa a ududir a rechad el ngar er a national me a state government. 2 years in a row. E di soak el share el uasei, sel budget er kid er a 2023, aike el mle expenditure er kid er a 2023 a mle ngesonges er a 2022. 2020 me a 2019. Uaisei? Ng di sel difference er ngii, mla er ngii a 5 million, mlo uchul a ngesektel a rechad el rokui el oureor er a chelsel a government me a state government. E kede lmuut el rullii er a year. So, a kumerang el uasei, ng mlo sebeched el, oi, kede ngar er a, mo er a btil a olekall, ng di kede mle prioritize e help er tirke el kot el ousbech a ngeso. E obteterir el mer bab. E of course, e lak kede mla mesa tia el tax reform, which is something er se er a de campaign a kede uasei tia kirel mekedmokl. Le kede medengei el uasei ng ngercheled. Ng di kede mlo dosiik el nguu a chad er a Belau el mo kot. Me chelechang, sei a omeluchel er a pension, me ng diak el losaod a rechad er a pension er kid el uasei te mo cut a benefits er a kemiu el melai a pension. Kede make sure ng ngar er ngii a udoud el mong. Same thing, kede make sure ng ngar er ngii a udoud el mo er a ADB, el mo help er a PUC, me ng diak el te ngosongesii sel uk burden el mo er a rechad. Aikei a kid a rirurt el moktek er kid a se ng di mekerang a de help er a rechad er a Belau el mo ungil a klengar er tir. Me a kumerang el uasei, sel mle goal er kid, oi, ng ngar er ngii a mekemad, ng ngar er ngii a issues er a beluulechad, di kumerang el uasei a goal er kid el olengasech er a delengcheklir a ta me a ta er a rechad er a Belau, sel dedu el uasei ng refund me a raise, sei a lak kot el klou el impact el bla derellii. Ak di meskau a example. A chad el milsuk er a minimum wage, a milsuk er a, el ngar er a state government, me a lechub e ng ngar er a national, a milsuk er a 7,000 el kluk er a ta el rak. Chelecha el rak, e ng mo mesuk er a 10,000. E mo melai er a tax refund. Ng kora di kerik el kuk ngar er a sign kuk el kirel tia kid el melekoi er ngii el uasei, sel momdasu a life er a rechad er a Belau er a uldesuir. Sel dul me tirka a kmal te mla mo chebuul a delengcheklir. E ng mla ngar er a belkul sei. Te ngar er ngii a diak el sebechir a rengelekir a diak el ungil blengur me a lechub e ng mekngit a blirir e ng ngerang. A kumdasu el uasei, se ng tekingel a udoud a lolekoi er ngii. I guess a mo question er ngak el mo er kau el mo last el question a sei. Ngera kmal soad? Ak mo omelai er a, ak mlo mo omes er ngii, ng dirkak el kengei, ng di ak mlo omes er ngii e mle mention. Ak mo melekoi er a Patrick, a president er a PCC. A PCC. El kirel a mle uchul e kede change me a lechub e kede meruul er a economic symposium. E ng di chelecha el rak e ng melekoi, ng uluid a tekoi e melekoi el uasei, tiang a bo de change er ngii el mo development. Oh, development symposium. Symposium, oi. Ak uasei. Di osisiu el tekoi. Di osisiu el tekoi. Ak uasei kid kele, e lak de sal medengelii a de soad el mo er ngii. Yeah, that's why ng kirel. Kele el ungil el mo er ngii a symposium er a di delongeled el chad er a Belau. Le ng a kumdasu e ng dirkak bo dedak er seikid el uldasu. A di kudengelii el uasei kede kmak er ngii e kora merael mo usui seikid el ngar er a uchelel a baks er a constitution el uasei ng kired el mo kaiuereked er ngii e merekong e reclaim a ikel klisiched er tia el beluu me ng diak de lose er ngii. E merekong e omakes el mo er uchei el okiu a Rubak el Dios. Ng uaisei, seikid a kmal klou a belkul tekoi el kumdasu e kede dirk ulrekod er ngii. E ng di kede mo kora merael mo cheroid er ngii le ng sel kumes e ng soad el mo remuul a tekoi el mo tomellii a bebil er a ikel. Example a tekoi er a Kuk ngak a sel kumes er ngii a tekoi er a nuclear me a tekoi er a citizenship a kumes er ngii ng soal mo change. Le kid a kede mla mo meruul er a rechad el sebechir, ng diak el citizens, ng di ng sebechir el act el ua el citizens. Ng ngar er ngii a ta er a program el doruul er ngii er chelecha el kirel a rechad el sebeched el issue a card el mo er tir el mo residents er Belau. Oh, digital residents, yes. Ng uaisei. Aike kid a sign el kumes e ng soad el mera el mo er ngii. E di ungil er a kuk ta er a tekoi. Ng diak kulkebai, ak uasei ng ungil er tia el global issue el rengeleked a kirir el mo meduch er aikei. Le lak e kede mo mechoit er ngii. Uaisei. Uaisei. Ng di kid el chad er Belau a betok er kid a dikea el sebeched isei me a uchul me kede mo complain. Ngak melekoi el uasei a uchul me tia el uldasu a Siabal a dedu er ngii a kmal kumdasu e ng ta er a kired el kmal mo ungil el omes er ngii. Ng sebeched el accommodate er a remo a dibus, a remo chuodel, accommodate er a beches el generation. Sei kid a me ng a kumdasu e ng ak di kora dulii sei kid el tekoi el eko er kau le ak medengei a difference er kid el terung le ka a kumdasu e a ureor el moruul er ngii sel kumes er ngii, ng merael el kirel a klengebard. Le sei a soad, betok er kid a sorir el uaisei. Ngak a kuk ngodech e ng di soak el mo mes er a lsekum soak el mo er a Hong Kong, ng soak el mo er a New York, e ng di soak el mesang, ng di diak el soak el part er ngii. Ng diak el soak el kiei er ngii. Ng ngar er ngii a mle boss er ngak el mle blo kmo a job er ngii er a TT, mlo merreder er a budget and finance er a Micronesia. El kmal uleker er ngak el uasei, Haru, er a knguu el mei er Belau. E ki mluut el mo er a Saipan, ki mo er a blil e kora barbecue, ng uasei, ka me kuker er kau el uasei ngera uchul e ke choitii Belau e mei er a ikrel e mei er tiang. Me ak uasei, well, soak el mesuub a beches el tekoi e ungil a ureor me ng soak el mei er tiang. E ng uasei ak melekoi le ngak er chelecha oureor el osiik er a beluu el ua i Belau el bo kretire. Me ng di ta el beluu er a Merikel el sebechek el mo er ngii a Florida el ua i kmeed er Belau. E ng di ng kmal meringel a debo kiei, e ng meringel a cheral a klalo er ngii me a blai. Ak osiik er a space er ngak er a Marco Island, ngike el ta er a Florida el mo er ngii. Me ng uasei already ke ngar er a place el kmal ungil. E ngera me ke choitii sel mei er tiang? E ngak a medengei el uasei someday e ng mo soam el lmuut el mo er sei. Ng bai mngar sei e moruul er a, tia el molekoi er ngii, moruul er a Palauan Dream er a om, choitii Belau e mei er tiang, le kulterekokl el lmuut el mo er sei. E sel kumes aike el lulekoi a mera el tekoi el chelechang. Ng mla bo betok el chad a mei. E ke medengei el mo ngerang, a kuk di nguu sel taem er ngii el mo er a PGST el uasei, ak ulengit el uasei, tia el PGST a kmal dirk issue. Me ak mo oleker er a director er a tax el lmuut el melekoi er ngii el uasei, mei e bo kbeskak question me mosiik a statistics er ngii, answer er ngii, e mngai el mei, e bo dungil smodii el mo er a beluu el bo le understand el uasei ngera me kede meruul er tiang. Me a lebo lsebechel e merekong e kluut e ki mluut el mo continue. Me a dik, uasei, a government a ngercheled. Ng uaisei. Diak di ngercheled a ta el chad, ngercheled el rokui. Sei. Me a tax a part er a ngercheled. Ng uaisei. Ng di ua ikel dolekoi, aika a mei, e kede olab el mengetmokl er a rechad er a Belau, whether ng through pension, whether ng through er a ralm, whether ng er a breakfast, aika kid a, aika dolab el mesiou er a rechad er a Belau. Me ng klou a ultutelel a lebo er ngii sel uldesued el uasei kid a government er kid, a government er kid el rokui, aike el mo tmuu er a chelsel, a kid a ousbech el rokui. Me kora di soam, kmal soam, ka di omes e ng uasei chad er a Merikel, me ko uasei, ka di obekid el mo er a tekoi er a ngebard. Diak. Me ko uasei. Hale, uaisei er kau. Oi. Tiang a di teletael el dengar er a chelsel el beluulechad el uaisei. Diak e, el mera el ultuil er a udoud, me a uchul e kede mesaod a tekoi er a keizai er kid, e ng kede mla mo ousbech a udoud, ng diak el sebeched el olab a, mla mo diak el ua ngar er a mong el di dengar er a mesei, dengar er a chei, ngar er ngii a rechad el kirir el oureor el take care er a tourist. Ng di, tia a doumerang er ngii. Aika kired el balance. Ng kired el mesebechakl er a lukel a klengar er kid, ng kired el mesebechakl er a tia el klechibelau er kid. Kede omes er tia el total picture. Aika mo dmak e rullid me kede tokubets e ileakl e ungil beluu er a chelsel a beluulechad. E aika a kirel dmak el kaketkakl, e kaingeseu el merael el bedul uchei. Me ngak a oumera el uasei, ng sebechel ungil a klengar er kid el oba klechibelau, el mengereomel er tia el lukel a klengar er kid, e dmak el kudmeklii a ungil klengar el sobeklii a delengcheklel a ta me a ta el chad er Belau. Sei a dolatk el meruul. President, a le teletiid el tekoi me bo lungil a rengum e merekong e morael el kuk. Ak dirrek el rechad er a blik, tirka el kuk family er ngak, ak nguu el uasei a ruoka a kmal olab a tekoi er a klengebard. Le ng diak el ngerang, ak nguu er tir el uasei, uchei er a obo er a mechesang, e bo mruul a ngerechelem er a delengcheklem, e merekong el mo merek, el bo er a mechesang. Le ng ak kumes er kid e kede mla mo, betok er kid a mla mo omau sel tekoi el uasei, a buai bo lodengei el uasei ak mlo choitii a okeim el kluk, ak mlo. E merekong e omei, e ke uasei a dengki er ngak a dirkak pay. Ng dirkak. Sei kid a, ikei kid el tekoi a me du. Me ng diak, ngak a kmal diak a accuse er kau el kmo ke chad er a ngebard el. Te dirrek el melekoi er ngak el uasei ak kmal mla mo engelak. Ng diak, ng di ua tia el tekoi er a mortuary. Uaisei? Oi, tia el kmal ungil. Ng kot el ungil, le sel debo ng diak lo announce a belduchel. Ng mla mo diak a klaiungad er tia el chelsang. Uaisei? Le ng sel ngar er ngii er kau, bo mleang, e di kau me tirke el chad er a blai, e diak el mo diu a ngakl. E sel bo doldiu aika el ngakl, me a amount er a udoud, e ng uchul e kede kuk mla mo meruul er a tekoi el kora ngar er a klaiungad er kuk, e se kumdasu e ng dimlak el moktek er aika el chelsang. President, aika. Ng ungil le ngka a mla kmo, le tia el ngar er a uldesuek e ng di kmedakt el melekoi er ngii, e ke President ng di ungil a omelekoi, le ke mesmechokl er kid. E me a le kulekoi. Se tobed er a blik er a Irrai er a Kesebelau e kumekall el mer tiang, ak mla melekoi er a senator. Ke se ke medengei, ak tuobed e ng tuobed a subed er a kodall. E ak ngar sel mei el mer tiang e ng dirk ngar er ngii. Le tiang a ngurrengeang el mo er a usariking el tang. Me ng kid a uchul me ak nguu el uasei, kid a kele bla bo dongitakl er tia el tekoi el uasei ngak a chebuul, ngak a chebuul, el diak de mera el chebuul, ng ikel chised er a buai me a soad el meruul e mla bes el take care er kid. Me ng ka President a kmal mesulang er a temem, e ke kmal mechesang er tirka kid a ngerachel er kau el mla mei me ng diak el soak el lmuut. Ng di kmal, ak kmal mo kora semeriar sel kubengkem el mengedecheduch er kau le kede mera el mo er a issues el ikel ngar er a uldasu el kmal deblo el medengei. Me ak di melekoi el uasei, ak ngtil me a klungiolel Belau a diak di lengar er a chimo el chad. Ngak a uchul me ak oker el uasei ngera uldesuem er a 1994 me chelechang, a lsekum ng ngar er ngii a telemall me a mlo ungil, e a rechad er a beluu, kemam el ngar er a beluu, me aki oungerachel er sei. Le ng alta ng dimlak kim di a ngerechelam el omeklatk el uasei, alii kemiu a mla mo sei me ka me dechedecheduch. Me ng a mle hope er ngak a uasei, ak kerir tia el ker er ngii el uasei ngera sel mo omdasu e ng dirk kirem el kmal outekangel el mengudel er ngii a mengudel er kid. Le kumdasu e sel kot el klou a belkul er kid a bo dotireklii sel ngar er a bades er a constitution el uasei, ng diak bo el ta rengud, ng mo ta uldesued. Uaisei. Ta uldesued. E merekong e omakes el mo er uchei el ngar er a budech me a bltikerreng, e merekong e tiang a dongitakl er ngii er a all the time. Me kede mengitakl er ngii, e ng di omerelled a kumes er ngii ng telkib el mo ousuil el mo er ngii. Me kede kaingeseu er isei. Ng kmal klou a TV. I mean, kede ngar er a medal a olekeungel me a TV me a rebebil e ng, ng di tia a beluulechad e President. Me kede ngar er ngii, kede ngar er ngii e diak dobes, kede diak dobes. Ka kmal mesulang. Ng kired er kau el ula el mong e mei e ng mo diak el sal. Ng diak, mera el mesulang. Mesulang le kid a ultuil er a a llemesil me a ongtikaik er a remechuodel. Me ak mereng a sulem er sel wisdom el kau meskid. Le ng 1958 el mei er chelechang a kmal kemanget el taem. E kmal betok a bla moes. E kirem el share obengterir a rechad er a Belau me ak mereng a sulem. President, ngak a half er a life er ngak a cheloit er a kabelment. Oh, I see. El kmal di mla er a di chimo el ureor, me ak mera el sebechek el file el mo er a testify er a US Congress el kirel a budget er a Micronesia me including er a Belau. Me sei kid a kuk mle urerek, me sei a contribution er ngak. Alta, ta er a klebesei kmad e te uasei, ngike el harau el kmal beketekoi a ngerel el kirel a udoud. E a lechub e ngak a kmal di omes e omuchel e kemiu a mengoit. Sei kid a mle urerek. Me kede kmal di mereng a sulel a bek el chad er a Belau. E a Dios a lomekngeltengat er kemiu el rokui, e lomekngeltengat er a beluad, me a kuk deruul el mo kasoes. Oi, te kmal mesaul tirke el kuk mlo sebechir el orrenges er tiang, ke kmal mesulang. Sulang. E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul a kmo el kmo kot a rechad er Belau. Sei a uchul a kmo el kmo kot a rechad er Belau.